Sing mau lengeh saja buka nama tangki ya. Nah, buka tangki mara hidup, Bang. Konen. Kéngkén. Tutup tangki malu. Iya saja, tutup tangki mara hidup, Bang. Konen. Sadel tekep malu jep. Apa? Sadel. Sadel? Misi saya sadel. Boy. Kudianya negain. Majujuk dengan. Ulo, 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 ulo. Masih. Misi sadel apa kang gitu aja. Di apa sih sadel yang gitu ya? Misi sadel bongai ulo, ulo, yang. Keras di bobong ya. Sekupi sih misi sadel. Misi sadel. Jadi mau hidup sekupi ya? Mau hidup tak sekupi ya? Mara, mara, acon cang di gena. Hah? Iya. Sekupi apa misi gigi? Ulun pidan sekupi misi gigi nah. Ati misi gigi sekupen Dewa Aji itu ah. Sing ada sekupi misi gigi. Pada bengkong saja bat siang ngabod ini parkir itu kan parkir. Misi gigi. Kan nih. Kan beli dah bengkong gitu beli. Dagang. Ya. Giginya itu ngatur gitu ah.